Дуьнья чиниз акъатайра, цава хуьрез аквазва къе, кӀватӀ хьана ваз ярар-дустар, ширин-ширин рахазва къе. Дуьнья чиниз акъатайра, цава хуьрез аквазва къе, кӀватӀ хьана ваз ярар-дустар, ширин-ширин рахазва къе. Са йисни къе алатзава, рикӀе ашкъ аваз хъсан я къе. Манидин ван акъатзава, далдам зуьрнени чӀагъан я къе. Са йисни къе алатзава, рикӀе ашкъ аваз хъсан я къе. Манидин ван акъатзава, далдам зуьрнени чӀагъан я къе. Играми мегьманар. Играми мегьманар, чун атурай, рагъ атурай. Зун пара шад я, зун чӀехи бахтунин са иеси я хьи, икьван инсанар зун гьисаб акуна атанва. Цуь чанар сагъ хьуй. Бязи агакьзавай шейэр хьана, бязи ихьтин гъавурда такьазвай кӀвалахар хьана, бязи ихьтин, ну, вуч ятӀани чун кӀватӀ хьанва икьван хъсан са тӀебиатдал. Чанар сагъ хьурай. Гила за са кьиликай чун чир-хчирда. И кьиляй атайла Рагьимхан, зун бажана вах я, йисаб я. Ахпа Жемшид шаир дуст я, вич экономист я. Банкир я лагь кӀвекӀвен гуьргуь. Банкир шиир кӀелнавач ина, Фейсбукда авай. Ахпа эсил ери-бине ана я, Эчехуьряй я, вич дигагьви я. Бегьрам муаллим я, Худатай я, кичанви я. Муьшкуьрдин тарихда амукьнавай ксарикай сад я. Мурад агъа юрист я, Худата зи къунши я, эсил муругъви я, чӀехи муругъви я. Исятдани юриспруденция лугьуз мад чун. Судья я Сальянда, Нефтчалада. Кьве районда судья я. Юрист я, юрист. Камран, жи рикӀ алай лезги жегьилрикай сад я. Журналист я, юрист я, Алам ТВ-дин иеси я. Чан сагъ хьурай, са 25 йикъанда гунугар ахъайнава, бязибуруз хабарни авач, за гьалтай чкадал. Алам ТВ-дин иеси ана Лев Вакъиф муаллим, не? Гъавурда твазвай завур, яд, яд, Алам ТВ ахъай, ютуб ахъай лугьуз. Ахпа дигиз къвезва чун Васиф Гьасанов, чакӀарви я, Ярославлдай хтанвайди мугьман. Йикъарда стхад-баладин мехъерарни авуна, Аллагь бахтлу авурай. Зун 38 градусди квачиртӀа, ифинилай я зун. Зун къведай. Вуна даватни авуна, анжах зун агакьнач. Эйваз Марвар, чи Ярославль тешкилатдин садр. РикӀин гаф кӀватӀал кӀев хьайидалай инихъ чун амайди шаирар, шииргар гьиниз кӀватӀда, муг авунвай кас я чаз, чан сагъ хьурай, са шумуд ктабдин автор я, Шарвилин мукафатдин лауреат я, Азербайжан кхьирагрин союздин член я. Жемятди юкьван тебрикзава, агалкьунар хьурай ваз. Вични чпирви я, асас гьам я. Ахпа Насир я, ЦӀийи хуьруьнви я, фена Ханабад ацукьнавай. Алам ТВ-дин оператор я. ЦӀийи хуьруьн куьгьне хуьр Ханбай лагьана ман. ЦӀийи хуьруьн куьгьне хуьр Алам я, Ханбай. За ЦӀийи хуьруьн тӀвар кьуна я. Гьа хуьруьз куьгьне хуьр авайди ма, вири ЦӀийи хуьрез куьгьне хуьр авайди. Амма куьгьне хуьр авай. Эйваз муаллим я, Манкъулид хуьруьнви я. Зун Риммадин стха я. Шагьбаз муаллим. Эйваз лагьайди. Шагьбаз муаллим. Шагьбаз муаллим лагьана ма за. Эйваз муаллим лагьана. I am sorry. Шагьбаз муаллим вичин гармондив жи руьгь секинарда. Шагьбаз муаллим Манкъулид хуьруьн директор я. Мектебдин. Лагь ман, ци лугьузни. Къайи лугьуз гила гъвазда. Директор гармон ягъадиш лагьана. Хквен и кьиле. Зун муаллим я гьа. Тарсуни шулугъарайди акъуддай тарсуна. Тарлан стха Шайдаев. Вич духтур я, жи рагьметлу Ядуллагь муаллимдин чӀехи хва я, бард я, Аллагь вичиз куьмек хьурай. Москвадай къарагъна хтана ял ягъиз КцӀариз. За лугьудамаз хьи, ихьтин са дустар кӀватӀзава, ана зун чка авайди. Шихжамал муаллим я, вад йис за галаз дернегуьлда саналди фу тӀуьнвайди я. Гуьгъуьнани Жалалабаддани санал кӀвалахна чна. Гилани пенсия акъатнава. Чиз кӀвалахзаматӀа, вич лечетьлай. Гариб стха, Шагьдагъдин а пата авайди я, йиф-югъ заз лугьузва хьи, вуна са туннел хкудал чагъдай тӀимикай Кьепелени КцӀар мукьвал жедайвал. Хъсан шаир я, хъсан элкъуьраг я, лезги чӀалай азербайжан чӀал, азербайжан чӀалай лезги чӀалаз кьвед-пуд ктабдин автор я. Мустафа муаллим Бакуда авай лезги ктабар чапзавай чапханадин нашир я. Мустафа муаллим Биням муаллимдин Шагирд хьанва, амма талебе хьанвайди я, Къариб муаллимдинни санал кӀелнавай гада я. Чун янда утурублар да. Аллагь куьмек хьурай, АГУ представить чин пуда. Куьгьне АГУ, инди БГУ-ду. Бинямиддин муаллим, жи хуьруьн рехи ксарикай, салих ксарикай сад я. Вири хийир кӀвалахрал иштиракзавайди я. Хуьруьз хкведамаздини, иллаки а камун мектебдиз чна, юкьван мектебдиз физ, гьамикай хабар кьаз, вири кӀвалахар галай кас я. Чезни килигнатӀа ютубда, Яран суварикни хтанвай тир, гьанани еке куьмекарни чаз, чан сагъ хьурай. Са шумуд ктабдин автор я. Исятдани вичин педагогвал давамарзава, физика факультетда. Уруж гьам зи хуьруьнви я, гилан хуьруьнви. Ахпа гьамни зи дуст я, гьафтеда пуд къуз адан патав вегьизвайди я, обмен мнениями. Ахпа Энжем Манкъулид хуьруьнви я, автовокзал патав гвай аптекадал провизор кӀвалахзава, чи эдебиятдал еке рикӀ алайди я. Гьалал хьурай вичиз. Сагъ олsun. Еке планар галай. Ахпа Адил Сеферов, за лагьайтӀа хьи, эхиримжи 10 йисуз дуьньяда чун популяр авунвай, машгьур авунвай са манидин автор я. Я са шумуд мани ава. Анжах хьи Перизада манидин чка гудай гьалда мани заз эхиримжи 10 йисуз. Алакьунар авай гада я. Чуьнгуьрни язава, чангурни язава. Ахпа маниярни хъсан лугьузва. Ва телевизордани хъсан чухуш. Нурлан цӀийиз акъатнавай са пешедин иеси я, шоумен я. Адан алакьунар хьила хьанвай Яран суварал акуна заз. Яна хуруз гъил акъатна, са вацра гьазур хьана, акьван хъсан мярекат тешкилна ада. Гьалал хьурай вичиз. Къенин и межлисни белки са 50, 60 процент гьада зегьмет. Гьеле зун кӀвале ксанмай, фена базарлухна, муькуь тӀвадна, муаллим, вун къвемир, вун накь хесте тир кар авач, вун сят цӀусадач. Чир-хчир хьанани чун? Ва инал аламай гадайрикай. Нурлан лагьана ман за. Бес шоумен Нурлан тир ман. Тарифарни са сятда. Шоумен лагьана ман за. Нурлан вуруви я. Эрза кхьенва, гьеле чил чара авунвач ада. Рамик, Худатви оператор. Худатви туш. Ам кикиви я, тахай, зун халурикай я. Ада мукьва-кьилияр къеле жугъдалай чӀал чида заз, ада ими свас, пери свас тичени. Амма инати ма къеле жугъдалай. Чизва заз, жи къуншияр хьанвайди Худата. Жавид муаллим я. Жавид муаллим кӀвалахзамай муаллим я. Лезги-азербайжан гафаргандин са автор я. Юсуф халуд галаз санал ктаб акъуднавайди я. Зун кьвед-пуд ктабдин редактор я. Чан сагъ хьурай. И межлис тешкилнални еке зегьмет къачунвайди я. Ахпа а жегьил гада Адилан гада я. Адалай вуч алакьзаватӀа гьеле хабар авач. Гитара гваз атанвалда. Ахпа гьатта шиш язавайдин зи хва я, и шиш акъалзавайдин зи хва я. Валим, иман Валим. Ахпа дишегьли яни сад Рима, Роза, гьабур ма бутуяр я. Ахпа Роза манидар я, Рима поэтесса. За суал ама? Ама. Лагь. Рима поэтесса лагьана куьтягьна. Са шаир я, Жуван тариф авунал пис тум калтадна чӀал я, тарифар чна эза чизвайди я. Сагърай. Зун тӀигьиржал хтул я, гафуни тухуз жеч. Ракъатна Камрана лагьана кӀанда, кӀаскӀан я. Квахьнарда ма кьвед цӀихди ма. Са цӀа кьван кӀанзава са. Я хизан вил акъатда, ацукьа. Килигна пара кьван сагърай. Сад лагьайди. Кьвед лагьайдини, и чаз тамадавилин институт лугьуз жеда хьи, амач гьалдиз атанва ман. Гьа институт амач. Са вахт авайди, тамададиз стулдал вири ихтиярар авайди. Жи Эйваз муаллим мехъерик тамадавалзди гила хъийизмач. Вучиз хъийизмач? Жезвач лагьана вичивай, галудзава лагьана вич. Мехъерик галабур галудзава ман, и мани я, а мани хъия, а мани я. Тамада кӀвалах ам туш, тамадад лагьай гаф хьана кӀанзавайди. Тамада кьве жуьре ийиз жезвайди я. Сад лагьайди, вуна хьиз тайинарзавайди я. Кьвед лагьайди, стулдал абуру хкягъзавайди. Вуна тайинарнава, анжах заз кӀанда хьи тамада хкягърай. Зун рази я, стха, зун рази я. Ва, ва. Эслинда тамада хкягъна кӀанда. Хкягъай тамададиз хъсан яб гузвайди вирида. Демократия садан яб гузмай туш. Яб гузвайди я. Тамадан сагъна ичек, тамада Камран муаллим я, чун рази я вари. Яни, стхаяр? Рази яни зун тамада хкягънал, рази яни? Эгер рази ятӀа, суьне захъ яб акална кӀанзава къе. Гила вуч са чаз маса чара авач. Къе яб акална кӀанзава. Акила, за сад лагьай тост лугьун. Са тӀимил кьван яргъи жеда, уьзуьрли хцеба. Вучиз яргъи жезва, вучиз лагьайтӀа bizim meclisimizde bugün bir qonağımız var. O ləzgi dilini pis başa düşür. Amma biz onun yanında ləzgi dilini yaxşı başa düşən və Azərbaycan dilini ləzgi dilinə, ləzgi dilini Azərbaycan dilinə tərcümə eləyən şair bizim Qərib müəllimi oturtmuşuq ki, Qərib müəllim ona bütün bizim sözlərimizi tərcümə eləsin və bu məclisdə mən tamada olaraq yeganə Qərib müəllimə icazə verirəm ki, hər zaman tamada danışanda da danışa bilər. Ona görə ki, tərcüməni. Ha, bu da ikinci tamada. Ha. Heç kim tamada danışanda, yəni ki, qulaq asmalıdır, danışmalıdır. Yəni bu, belə bir şərt olsa yaxşı olar, bizim məclisimiz daha da yaxşı gedər. İkincisi də Mustafa müəllim, deməli, bizim dilimiz UNESCO-nun dillərin tədqiq eləyən təşkilat tərəfindən ölüb gedən, batan və yox olan dillər siyahısına daxil olub. Ona görə ki, bizim dilimiz tədqiq olunmur, bizim dilimizdə elmi əsərlər yazılmır, tədris çox zəifdir, evdə məişət dilinə çevrilir və itib batan dillər arasına daxil olur. Biz həmin o itib batan dillər arasına daxil olmamaq üçün mübarizə aparırıq və biz onun üçün belə təşkilatlar yaradırıq, yəni ki, dilin inkişaf elətdirilməsi üçün həmin təşkilatın nəzdində qruplar yaradırıq və dilimi inkişaf elətdirib genişləndiririk. Ona görə də bizi üzürlə hesab elə, bizim məclisimiz bugün ləzgicə gedəcək. Amma sizə söz veriləndə hansı dildə istəsəniz danışa bilərsiniz və sizə personal tərcüməçi. Problem yox. Söz virdaz пара кьван сагърай, захъ яб акална. Гила сад лагьай тост заз лугьуз кӀанзава, хкажиз кӀанзава, къенин юкъуз лезгийриз адетар, къилихар, хесетар пара екебур, пара чӀехибур авайди я. Тамадавал лезгийрин эн куьгьне адетрикай, динра авайбурукай сад я. Лезгийри гьамиша хъванвайди я, къени хъвазвайди я, бузаяр хъванвайди я, чахурар хъванвайди я, ахпа цугъан эрекьар хъванвайди я, гьамиша хъванвайди я ва хъванвайди я. КапӀзавай бердани, дин атай бердани, дин авачир бердани, куьгьне дин авай бердани гьамиша хъванвайди лезгийри. Уьзуьмар хьанвай чаз, бузайриз хъванвайди я. Акила къе хъвазвай межлис я. Анжах лезгийриз са хъсан бубайрин мисалар авайди, яб гудай вирида, гьадал гьад винел алаз сизва. Лугьузва хьи, Аллагь авачир чкада ацукьа, чӀехиди авачир чкада ацукьмир. Къе чи межлисда чи чӀехи агъсакъал ава, Вакъиф муаллим, ам хуьруьн агъсакъал лагьана, ам хуьруьн агъсакъал туш, ам чи халкьдин агъсакъал я. Заз а кас 30 йис я чиз, Самур тешкилат хьайидалай кьулухъни галайди я. Чи халкьдин вуч проблемар хьайитӀа, а кас гьамиша аниз къвезвайди я, вичин проблемдикай вичин фикир лугьузвайди я ва гьана иштиракзавайди я, гьаниз алахъзавайди я. Къенин йикъалдини гьа кӀвалахал авайди я. Къенин юкъуз чи арада авай виридалай яшда чӀехи инсан гьам я. За сад лагьай бадеяр хъваз кӀанзава гьа агъсакъал Салигь касдиз сагълугъда, ва чи межлис ахъаз ая лазим, чавай агъсакъал авай чкада ацукьна чи межлис тухуз жезва. Чун сагълугъда, Бинямин муаллим, квез чандин сагъвал, куьн гьамиша чи кьилел алаз хьурай, квез чандин сагъвал гурай. Амин, я Аллагь. Квез са гаф лугьуз ихтияр. Амма гила гафни гьадач ма. Гафни види. Сагълугъ вуна, ви тӀвар чизда. Полный ихтияр. Заз Вагиф муаллим чна гуьзел са ктаб мейдандиз эгъуьнмазди чир хьанвайди я. Амма ада, ктабдин тӀвар вучтин Хилар. Хилар, Бубад ватан хилар. Ватан, демек, заз лугьуз кӀанзава гафин манани гьам тир, вири шейэр ватандилай башламишзавайди я. Аку пуд гаф ава: ватан, халкь ва дил. И пуд уьнсур кьунвай инсандихъай хъсан шаир жезвайди я. Ибур кенарда туна гьакӀан вичиз а бейтар кхьизвайди, Къизилгуьл Белегетди, обрис Белегетди, адахъай адиб, шаир ва яхъ язучи жезвай туш. Демек, и пуд гаф исраран за лугьузва хьи, рикӀел хуьн лазим я, и гафар гьакъинда фикирзавайдавай шаирвал ва яхъ язучивал жезвайди я. Кьвед лагьай гафни заз лугьуз кӀанзава хьи, и атанвай мекан, атанвай чка чин тийизвайдавай виликни физ жезвай туш. Вун гьина атанватӀа, гележег, атанвай, эгер ваз гьина атанвай чизвачтӀа, гележегдизни вавай физ жезвай туш. Хъсан лугьузва за лезги чӀалал. Анжах азербайжан чӀалал лап хъсан, hardan gelmeyen bir insan hara gideceğini de bilmez. Мустафа муаллим. Чочун билмейен. ИкӀ я, заз, зун чизвай кьван, демек, жи Вагиф муаллимди кхьизвай эсерарни ватандихъ галаз багълу я, чӀаланихъ галаз багълу я ва этнография, лезгийрин этнография, чун а ктаб кхьидайла гьазим тарихдизни физ фена чун, ахпа жи жемиятдихъай чна кхьена, жи ватанпервер инсанрихъай, колхозра, совхозра кӀвалахнавай инсанрихъай, жи зияларихъай кхьена. Ма и сагьада заз акуна хьи, Вагиф муаллим чӀехи язучи я ва идалайни чӀехи язучи жезвайди я. Чанар сагъ хьуй, за алкъишламишзава, 70 яш тамам хьанвай. Мад са гаф лугьуз кӀанзава заз, 70 яш етkin яш я. Яни етишмиш. Яни идалай сура гьаятда са сягьвини ахъаюн дуьзгуьн жезвач, вун гуьзел са яшдиз акъатнава, им ваз мубарак хьуй. Амма 100 йис яшамиш тахьанвай гунагьар вичел жезвайди я, гьидавай 100-дал акъатиз жезвачтӀа. Ви чан сагъ хьуй, ваз яратмишунрин чна угъурар, вирида угъурар арзу ийизва. Идалай сурани гумрагь хьухь ва кхьу, жуван ванал кӀвалаха, яни язучи кими. Ацукьна кӀвалаха, чун кӀевдайбур гьазур я. Висалда, чан сагъ хьуй. Сагъ хьуй. За гила алава хъийиз ихтияр авайди ман заз, тамаддиз ихтияр. Бинямидин муаллимди лагьай гафарин сагълугъда дериндай нефес къачуна, михьи лезги чӀалалди галамаз-галамаз пуд сеферда сагърай! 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 Я. Маза. За и къенин межлис жи адетрин, ахпани за жи куьгьне къанунрин, ахпани и межлисар тухунин жуьредин чешнейрикай менфят къачуна амирвал я, тухурвал я. Яни хьи, жи лезгияр къенин юкъуз номинал яз мусурманар я. Чна мусурман дин кьабулнаватӀани, чаз жуван куьгьне диндин хесетарни амазма, адетарни амазма, къилихарни амазма. Мусурманвилин вилик чун христианар хьанва. Чал гьа диндин галаз атанвайбурни амазма. Яб чу, дерияр. Иза бакала ашукь Адил. Вун директор яз гила ваз рахаз, рахаз ток са Къариб муаллимдиз жезвайди. Акила Вакъиф муаллимди лугьуз хьи, чуьне газетна кӀанзава. Акъудана. Просто акъудна. Гьала акъудмир, гьала акъудмир. Рахаз, рахаз ихтияр авай ток са Къариб муаллимдиз столда. Сад тамадаз гаф гайи касди, сад тамадаз вичиз. Чуьне анжах яб гана кӀанзава ва тӀуьн хтана кӀанзава. Адет гьахьтин жеда лазим. Акила чаз христианвал хьана. Христианвилелай чаз гъуцар дин хьана. Гьар са динди жи лезгийриз цӀийи адетар гъанва, цӀийи къанунар гъанва, цӀийи дегишвилер гъанва. Ну, са вахтар авайди, вири халкьариз хьиз, чазни, я эвел матриархат лугьузди, гьахьтин са шей авайди. Вири халкьар гьана атанвайди. Яни хьи, дияр вилик галаз гьакӀ хьанвайди ман, естественно, гьадал. Яни къенин юкъузни чун акӀ я хьи, итимар, папар санал ацукьзавай межлисар чаз тӀимил жезва. Анжах лезгийри итимри, папар межлисар чара авунвай туш къенин йикъалди. Яни мехъерик итимарни къвезвайди я, папарни къвезвайди я. Дуьз я, абур чара стулра ацукьда, са стул ацукьзавайбурни затӀ авайди я. Къенин юкъуз жи межлисда кьве дишегьли ава. Сад Вакъиф муаллимдин юлдаш я Римма ханум. Садни гьадан вах я Роза ханум. Роза ханум, ваз эгер гаф лугьуз кӀанзаватӀа, вун атана и Вакъиф муаллимдин къвалав акъваза. АватӀа лугьузва са гаф. Чна хъвазва и куь кьве вахан сагълугъда. Квез Аллагьди чан сагъвал гурай. И вахар кьведни жи лезги медениятдин, лезги культурадин къайгъуда акъвазнавайбур я. Сада шиирар кхьизвайди я, мицида манияр лугьузвайди я. Розади лезги радиода диктор кӀвалахзавайди я, редактор кӀвалахзавайди я. Руслан муаллимдихъ галаз къуьн-къуьне аваз жи гунугар туькӀуьрзава. Дуьз абур чаз къе ван къвезвачтӀани, ну, югъ а югъ ван къведай вахтар хьурай чаз. Ахпа манияр лугьузвайди я, клипар туькӀуьрзавайди я, яни жи культурадиз къуллугъзавай инсанар я. Аллагьди квез чан сагъвал гурай, квез мад еке агалкьунар хьурай. Вакъиф муаллимдин межлисда квезни рикӀел лугьудай гафар аватӀа, куьне лугьуда, чна анжах цуз гьалда акъвада. Къе махну жерди я. Жервал я, Аллагьди рехъ гайитӀа. Къе маниярни жервал я, кьуьлерни жервал я, вири жервал я. Леке, леке, муаллим. Чан сагъ хьурай, Аллагь рази хьурай, виридалай сала. Ben Azerbaycan dilinde de deyeyim, bana da başa düşsün. Olar mı? İcazə verirsiniz, yoxsa? Чаз вири ихтияр авайди я, гьич Персональный переводчик. Yəni, ha. Deməli, əvvəl çün xoş gəldi, juvanbur, çan juvan, ləzgi mədəniyyət xudabur çün я, əsas çölay сура чун къвезвайди. Hesabdırlar, къведамазар, зи yoldaş ya, bu mənim həyat yoldaşımdır, ömür yoldaşım, hə. Ona dedim ki, dedim, gəl, sənə ləzgilərin qaymaqları olan məclisə aparım səni, hə. Həqiqətən də belə oldu. Mən çox sevinirəm ki, burada hamınızı görürəm. Çox şadam. Və bu gün Vaqif müəllimin yubileyidir, 70 yaşı, yəni təbrik edirəm. Allah sizə uzun ömür versin, can sağlığı versin. Bu Vaqif müəllim, yəni bizim ailəmizin həyatına daxil olandan sonra elə bil ki, dəyişdi bizdə həyat yaxşı tərəfə. Çünki mənim bacım neçə illər idi, evdən çıxmırdı, belə qapalı həyat sürürdü. Vaqif müəllim dedi ki, mən onu evdən çıxaracağam. Bu böyük bir sıçrayış idi. O heç kim onu çıxarda bilmədi. Evdən çıxarmaq başqa mənadır. За Магьачкъаладиз тухвана, Дербентдиз тухвана, Бакудин сегьнейрал акъудна. Bütün yerləri göstərdi bacıma. Elə sevindim ki, dedim ki, həyat həqiqi gözəldir. Uzun ömürlü olmaq çox yaxşı şeydir, Vaqif müəllim. Çünki uzun ömür olanda qabaqda elə qəşəng günlər, elə qəşəng ömür başlayır ki, bax, Vaqif müəllim bizim yeznəmiz olandan sonra mənim bacım Dərbənddən tutmuş, Bakı, Mahaçqala, nə bilim, hər yerə getdi. Yoxsa o 30 il heç yana onu nə aparan oldu, nə onu o bir yer gördü. Heç nə yer görmədi. Чан вах, вуна тарихар амир, вуна тӀвана жуван са мани хъая хъсан. Sağ ol. Иншаллагь. Уьмуьрда юлдашиз. Mən sevinirəm ki, belə yeznəmiz oldu. Адан кӀвале лугьузвайди. Sağ olun. Лугьумир, Рагьим хастха. Вун гила и межлисда виридалай мукьвал инсан я Вакъиф муаллимдиз. Бажанахъ я ма. Бажана вах. Бажана вах. Акила и жува, и юлдаш лагьай гафариз вазни алавайди ихтияр авазва къарагъна. Гаф лагь жува. Эй, мирес. Ай, мирес, къарагъ лагь са гаф. Отдельно ма лагь ма, я стхуз вуч кӀанзава мад ваз. Очень микрофон гъана гудиш ки. Гьилани шабар миресар я. Лагь са гаф. Чанар сагъ хьуй вирида. Зун межлисда иштиракиз сад лагьай сефер я. Вун атуй, рагъ атуй. Чухсагъул. Рагъ, минетдар. Вакъиф муаллим заз чиз примерно са 10 йис я. Жи хуьруьн ксарикай чидайбур пара ава адаз. Ацахуьруьн са пай хьили вачерар. Чухсагъул. Тебрикзава Вакъиф муаллим, къуй адаз чан сагъ гурай, хестедивилер такурай, и гьизатда ва особенно и эхир вахтара ва пара нагьакьан микробар, и коллегадиз хъсан жедай чед, агат тавурай. Яргъаз хьурай. Аллагьди фирай. Аллагьди фирай. Яргъаз фирай. Чухсагъул. Сагърай, сагърай. Сагърай, бажана вах. Ва гаф амалди. Амадан. Са главный са шей лугьуз тез. Зун, чуьне са хъсан, пара хъсан гаф лагьана, жи эждада башламишна христианвилер. Ва христиандилай ва викӀегьдилай сад лагьайди, виридаз хьайи тотемизм я, гъуцардин. Ахпа христиан, ахпа мусурман, даже мад вуч кӀантӀа ленинизм авайди, абурулай алатна чун. Гила вуч кӀантӀа алатна чида. Зун гьабурукай сад я. Жавид муаллимдиз чизвайди. За арзу ийизвайди не только Вакъиф муаллимдиз, вири умуметле лезги халкьдиз, лезгияр целый са халкь я, гуьжлу халкь я, ну, бирлик авачтӀани, ихьтин гуьжлуди, гьар Бирлик авач чаз, садвал авайди. Я варз арзу ийизва хьи, инсан умуметле са гъвечӀи уьмуьр яшамишда, акъатна физвайда, къуй ада уьмуьр, амай уьмуьр, амай Аллагьди галаз хьурай, Аллагьди галаз, Аллагьди къулав хьурай, им туш, Аллагьди галаз хьурай. За арзу ийизвайди, вот хьи, варз Аллагьди, варз Аллагьди, чи аялриз, хтулриз, штулриз, хтулриз галаз, Аллагьди квез хилас-эхсанрай варида, варидаз. Лугьузва хьи, калам гафуни кхьена хьи, наз иса аватӀа, гьадаз гьаят ава, иса авачирдаз гьаят авач. Марка муьжуьдин эхирда кхьена хьи, иса авайдаз хьи нижат жагъида, мецибур лугьуз мягькум жеда. Куьн мягькумвилиз фин тавура, къуй квез гьаят хьурай, идалай кьулухъ эбеди гьаят. Арзу я. Сагърай. Чаз мусани ава, исани ава, кусани ава, вири ава чаз. Сагърай. Сагърай. Исани ава. Гьада, поехали. Конечно, конечно. Гила исятда нубат къведайди, ма гила вири санал жез. Гила и Рагьимханди, адан юлдашди лагьай гафариз са лугьуда. Дериндай нефес къачуна, галамаз-гамаз михьи лезги чӀалал пуд сеферда: Сагърай! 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 Я гила. Вай, вай. Салам, белей пейкер баха, чаз чи ярди кӀвалер къалабала. Салам, белей пейкер баха, чаз чи ярди кӀвалер къалабала. Герек салам чан бахадин, чи кӀвалерин къурудала. Герек салам чан бахадин, чи кӀвалерин къурудала. Ой, чан ама, дердин дарман ама, бес вуч жеда, вун чаз мугьман я. Ой, чан ама, дердин дарман ама, бес вуч жеда, вун чаз мугьман. Я бахтавар кечи суна, ваш симавар чайин чина. Я бахтавар кечи суна, ваш симавар чайин чина, бала. Дердер пара аватӀа ваз, вегь арадал пайир чина. Дердер пара аватӀа ваз, вегь арадал пайир чина. Ой, чан ама, дердин дарман ама, бес вуч жеда, вун чаз мугьман. Ой, чан ама, дердин дарман ама, бес вуч жеда, вун чаз мугьман. Ай, чан сагъ хьурай, Аллагь хьурай. Натуральный, ма, натуральный. А аппаратура я, а микрофонар я, буш шейэр я. Чаз Закир муаллим авай тир са, вад имид гада тир. И Асаф Мегьманов, Камал Абдуллаева гъвечӀи стха тир, Сумгъаитда авай тир. Гьада гьарда бир ихьтин хъсан-хъсан ихтилатар жезва. Аллагьди рагьмет. Ада са хъсан ихтилатда лугьузва, са шекиви аватна лугьуда са межлисдиз чӀехи. Гила абур гьа шекиви лугьуз тир ма виридазни лезгийриз. Аватна са межлисдиз лагьана ма, са еке межлис лагьана. И цӀваз тостар лугьуз ягъаз хьанвайда, гьа ягъа лагьай тостиз ягъанвайда. Эхирда къал акъатна, им фена, идаз кар гана, суддал жезва, суд хьи ихтилат хьана, суьгьбет хьана. Идаз ахиримжи гаф гила лагьана хьи, Лагь кван жуван рикӀе авай ахиримжи гаф лагьана, вуч хьана лагьана. Жемятар лагьана, зун физва лагьана, тек-тек тостар сагълугъда. Ина гьар лагьай тост ягъаз хъванани, 25 тостар 25-ра ягъанва. Эхта хьана къав акъатна хьана. За цава хайис лагьана, игил тостар умуми я, жем я лагьана, пудакай, вадакай, санлай, коллектив я лагьана. Шекилиди лагьанва, шекилиди лагьанва. Лезгиди лагьанва, ма шекилиди, гьакӀ лагьана. Яни тостар лагьана, тек-тек бурус ягъамир, умумилешдирмишда. Гьакила, исятда инал алайбуруз виридаз тек-тек тостар гана хьуй, гьар тостунин ягъана хьуй, чун а шекилдик акъатда. Гьатта и патакай, гьакила чна ибур яваш-яваш умуми ийида. Умуми ийида, рекьерни авайди къе чаз Урусатдай хтанвай мугьманар ава. Аку сад АтӀа кьиле ацукьнава, садни и кьиле ацукьнава. Ибур кьведни къени инсанар я, кьведни жи халкьдин медениятдиз хидметзавай инсанар я. КьетӀен Вакъиф муаллимди лагьаниша, Тарлан духтур, Сумгаитда авай Шагьдагъ лезги меденият меркездин седр хьанвайди. Меденият меркез туькӀуьрна касни хьанвайди я, цугъанлаз ахпа седр хьана. Эвел Агьмед Ражаблиди тир, ахпа Тарлан Шайдаев хьанвайди. И касни, Васифни Ярославлда федеральный лезги культурный автономия таъсиснавай ксарикай я ва гьадан седрни къенин юкъуз. Яни кьведни медениятдал машгъул жезвайбур, кьведни исятда Москвада ава, кьведни гьана хтанва къенин Вакъиф муаллимдин межлисдиз. Гила ибуру нубат-нубатдалди, кӀвекӀве агъсакъалди Тарлан вичи гафар лугьуда, ахпа цугъанлазни Васиф вичи гафар лугьуда. Са али кас. Камран, акьван еке Россия Федерацияда икьван чуьллу са тост. Это зарафат. 70 лагьай йисариз суьгьбетар авай тир, трибунадал ижлас чуьхуьзвай, бес лагьана, гьикьван агъсакъалриз гаф гуда, и къарасакъалризни гаф гуда. ГьакӀ суьгьбетар авай тир. Вакъиф муаллим, за икӀ лугьун ман, адан поэзиядихъ галаз зун са 40 йис таниш я. Жагъанан са шей. За икӀ сура лугьуда ман, акъваз телесдирмишни. Анжах и суьгьбет адакай физвач хьи, ван касдихъ галаз гьар кас чин-чина кьазва, амзава. Анжах ваз чизва хьи, ихьтин са шегьерда са ихьтин са кас ава. Вун адан творчестводиз галаз вун дарихмишзава къене. 70 лагьай йисариз Сумгаитда Шагьдагъ культурный меркез хьайила, Хачмазан Муьшкуьр авай тир. Жи пара хъсан ихьтин алакъаяр авай тир. А мичи талишринни, куьрдеринни, абурун арада, абур виридалайни, лугьун ман, тарифин туш, а жи ам тир, Шагьдагъ тир. И мукьвара заз Вакъиф муаллимди вичин эсеррай са ктаб бахшна. И яшиниз агакьна, жи арада Вакъиф муаллимдихъ галаз са шумуд варз я, са пуд-кьуд варз я. Тафават ава. ЧӀехи залай. Гьадам за фикирзава хьи, и къирехда акъатайла, жуван къари авачни лезги лавал. Гьам къирехдал вун туна кӀанзава, ма машат тавурай. Машат тавурай. Чуьнки гьадам жуваз кӀанзава хьи, а ктаб гайила зун и ктабдихъ галаз санал амукьна. Эйваз муаллимдал ацукьнава, адан са гаф ава, Вакъиф муаллим. Хкаж хьана на парудал аватай са къван. Адан поэзия вири санал кӀватӀна, терездал эцигназ хьуй. А келимеди ам заланвал гузва. Агат хьурай хайи чилел, хкаж хьана на парудал аватай къван. Вакъиф муаллимди накь за ктаб адалай тӀвал авуна. Вири анал са кьве келиме зи арадал хтана, и хайи чилиз муьгьуьббат, хайи чӀалаз муьгьуьббат. Ада лугьуз хьи, диде чӀал хуьн патал, амма кана кӀанда вун цӀай хьтиз. Ку и келиме ада вири вичин поэзия кьазва. Вакъиф муаллим, са чӀавузни жуван дуст Аснад патав на лугьумир хьи, зун галатнава. Лезгийри лугьузвайди хьи, галатайла, значит, кьуьзуь хьана вун. Ва рикӀ амади, жаван я. Гележегдани ваз агалкьунар хьурай, чан сагърай. Духтурди хьиз лугьузва хьи, и ахьтин са нямет ава, ам са пулни вавай къачуз жедач ман, чандин сагъвал. Сагърай. Чан сагърай. Духтур сагърай. Вторая серия. Яни хьи, хъва, салам гайитӀани, лугьун кьве касди. Акила хъва ахпа я. Сагъламвилин къайгъуда ман. Сад лагьайди за Ярославди тешкилатда тӀвар кьурай, Кабан муаллим, Ярославдин организация, ФЛНКА составда авай тушир, авайди отдел Ярославской лезгинской национальной культурной автономии тӀвар. Чун ФЛНКА-ди чпи таъсис чияди. Са чиза. Ам авунвай касни зун гьана авазвай, ну, чун са 15 кас авай ма, и сад лагьай предложение гайи кас Беглер лугьуз, и Агъа СтӀалви, Сулейман-Стальский районда. Гьа кас я, зун кьвед лагьай президент тир адан, президент лугьузва, заз хуш къвезвайди, за руководитель лугьузва вири чкайра. ГьакӀ, ахпа зун къе пара кьван шад я, къе инал и жи вини кьилик ала. Агъсакъал ва гьихьтин халу? Салик Гьасан. Салик Гьасан, Салик Гьасан арада аваз. Чун вири инал заз къачур хьана ки гьардаз вичин вуч авай заслугаяр ава, гьада вичи и жи халкьдиз тӀимил кьван хийир ганвай инсанар я, тӀимил кьван лагьайла гила, тӀимил кьван им общий цавай тамашайла, им вичиз килигайла гьарда чӀехи-чӀехи куьмекар авунвай инсанар я. Вакъиф муаллим лагьайтӀа, валлагь, таниш чун мукьвара хьанва, Вакъиф муаллимдиз зуьрнедин ван заз ни чидамаз хьанватӀа, Аллагьди чида, фадлай атанвайди ман. Ава гаф лугьун, инсанар, кьуд-вад жуьре инсанар ава, за вири тӀварар кьадач, совсем, кьве жуьре инсанар ава, общественник лагьайла, гила заз Вакъиф муаллим, зун жув общественник я, гьакӀ заз и патахъай аквазва, общественник. Вакъиф муаллим, урусар лагьайвал, до корня, до крови общественник. Ма жуван халкьдихъ куда, жуван мукьва-кьилидихъ куда, жуван чӀалахъ куда, жуван ватандихъ куда. А садбур ава, ийизва кӀвалахар, пара ийизва, пулар гва, мецид гва, атӀам гва, анжах и кӀвалахар ийизва, и вичин тӀвар акъатдай чкадиз, тӀвар акъатдай чкадиз, вичин тӀвар акъатайдакай. И Вакъиф муаллим лагьайтӀа, тӀварцикай фикирзавач, яд гьикӀ ятӀани хьурай, жи халкь вилик фирай, жи чӀал вилик фирай, жи ватан вилик фирай. ГьакӀ хьайила, Вакъиф муаллим, авай гаф лугьун. Вакъиф муаллим, за лугьун, урусар лагьайвал, без преувеличения за лугьузва, за инлай виликни тӀимил-шимил къачурди, гила и чун мукьвалай чир хьайила кьулухъ анжах чавай чешне къачурвал. За и вири тӀварцӀи алаз лугьудач, Ярославдин лезгийрин тӀварцӀи алаз чвез пара кьван сагъ хьуй лугьузва. Чун зегьметар пара я. Чна чвез килигиз дамахни ийирвал, чвез килигиз чавай чешнени къачурвал. Аллагь чвез куьмек хьуй, Аллагь чвелай рази хьуй. Инлай кьулухъ ийидайни гьадалай чӀехи кӀвалах хьуй. Васиф ани, Тарлан духтурди лагьай гафариз алудда. Дериндай нефес къачуна. Галамаз, галамаз михьи лезги чӀалалди пуд сеферда сагърай! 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 И чна и къетне яб чи инструмент чангур. Чангиникай авур. Чангур. Чангур. Гьадал кьве сим я алайди. Кьве сим. Гьада са симини къагьриманвиликай мани ярзава. Мици симини муьгьуьббатдикай мани ярзава. Эвел совет гьукуматдин девирда тост авай тир са, югъ хьуй, югъ хьурай, лугьуз, адал пуд лагьай симни хьурай. Гьада дуствиликай мани яра. Гила инал дустар я чун кӀватӀ хьанвайди. Вакъиф муаллим Муьшкуьрдин седр ятӀани, Муьшкуьрдин бунар авай тир, опораяр авай тир. Бели, гьам инал алай Багьрам муаллим я, гьам инал алай Шихжамал муаллим я, гьам инал алай Жемшид дах я, гьам инал алай Мурад муаллим я. Ибур Муьшкуьрдин бунар тир. Зунни галай тир, зун гъвечӀи пад тир зун. Ва. Вичи гъвечӀи ва. Инал алачир къе, Закир духтур я. Акила, за гила и, ама вучтин, къетна а шекилдин къагьат туралуз, ибуруз вирида санал гаф гузва ва гьарда вичин гаф лугьурвал, чараз-чараз гьикьван кӀанзаватӀа, нубатдалди, анжах хъваз гьарам хьайивал. Шихжамал муаллим, завай хьайитӀа, Багьрам муаллим, гьа, Багьрам муаллим, узур, Багьрам муаллим, вун сагьли кас яшдиз чӀехи, буюр. Вакъиф муаллим, сагърай вун, чан сагъ хьуй, мубарекрай. Вакъиф муаллим жи халкьдин кьегьал ксар кас я. Вични вилик-кьилик галай кьегьал ксар кас я. Вацра хуьрай вун. Вуна ийидай уьмуьр ярар-дустар галаз кефер, къумбар яз, сагъ яз, шад яз авурай. Амин. Мишелани анихъ. Амин. Шихжамал муаллим. Коротко, ясно. Вакъиф муаллим белки заз хьиз инал алай сад лугьун. 70 лагьай йисуз Аллагьди чав къисметна институтдин са группада. Арада кьве югъни шумуд йисуз чун са-сада яна. Кьуна. Гьамани суал гайитӀа, гьикӀ хьана чун сад кьунва? Амма чаз жуван чӀалаз авай чӀехи икӀанивал авурди кьван, дидедиз, чӀалаз, жуван халкьдиз, чилиз авай чӀехи гьуьрметди чун агудиз сад я. 51 лагьай алатна, 52 лагьай йисуз чиз ма чун. Са-сад чиз. Акал Вакъиф муаллимдихъ галаз пара фонд тунвайди, кьелни пара тузва чна. Гила ада тариф авун затӀ чаз герек авач. Ада гьамиша са эпиграф чиз адан са амамизал. Гьи хуьре чун хьайитӀан, сад я чи чӀал, ивинек, гьар гьина чун хьайитӀан, чи рикӀер сад жен герек. Вакъиф муаллим, гьа вил гьа рикӀ сагъ хьуй, гьа рехъ эхирда кьван тухвана кӀанзава, жегьилриз, я кьулухъ къвезвай жи несилриз, жи бубайрин кьилел вушар атанва, авайвал лагьана кӀанзава, тапарар ана кӀанзава, парабуру цӀалцӀам ихтилатарзава, ам кьел галай чка лугьун кумаз чин элкъуьрна таданал. Гьа, интернетрай аквазва, СМС-ар кхьейилани, гьа гьинал и дуьз чкайрилай алатна физва, гьакӀ кьуртӀи ихьтинбурал абурзава. Капар я. ГьакӀ хьана кӀанзавай туш. Вакъиф муаллимдиз гьакӀ гьуьрметни ава, инлай кьулухъни Аллагь Таалади жеди, я Аллагь. Гьахъ гафунлай элкъвен тийидай кас я. Чандин сагъвал, за ваз лугьузвач вун виш яш амида. Аллагь Таалади ваз гьикьван уьмуьр ганватӀа, инал алайбурузни месе тахьана, кӀвачера звер, чина хъвер аваз кьегьалвилин и уьмуьр кьилиз акъуддайвал. Сагърай. Сагърай. Жемшид. Дустар, Вакъиф муаллим, зун Худатиз 87 лагьай йисуз, 1987 лагьай йисуз зун Худатиз направлениедиз атайла, сифте чир хьайи ксар я. Вакъиф муаллим сагъ чӀавалай зи рикӀиз хуш, авай гаф вичинал лугьуди, чна эсил лезги кьегьалрикай сад я. Къенин къалдини жи дуствал давамар хъийизва, Аллагьди инлай сурани жи дуствал даим авурай, яргъал арарай. Гьи гилани жи мунасибетарни хъсан я, гьи гила чна сад-садахъ галаз алакъаярни хуьзва. Вакъиф муаллим ман кьулухъ хуьре аватӀани, зун гьеле Худат яшамиш жезва. И сагълугъ ва Заз кӀанзава ам я хьи, и кьван четинвилера, ихьтин хестевилера Аллагьди чун сагъ-саламат акъудрай, Аллагьди чаз татугайвиляй кьисмет тавурай инал сура. Эсас чан сагъвал. Чан сагъвал хьайидалай сура, амма гьар са шей жеда. Ингье Вакъиф муаллим, къе зун пара кьван шад я хьи и межлисда. 70 яш, Аллагьди ваз 80, 90, 100 йисар кьисметрай. Гьа, Аллагьди чаз гьа уьмуьрарни гурай хьи, ваз галаз санал ацукьна къейд ийида. Шад. Са чӀулав иштирак хъийин. Я хизан Закирди, зун гьар нянихъ сят 5 зураз къвез Бакуни кнопкадалди си Рима, ама лимонадвай куьлегар хъчуз кӀвалин. Я закан пара чӀулавиз феш ман зун. И гьакимди заключение эхирдай гузва. Мурад ахъ, буюр. Аллагьди, зун пара шад я хьи, ина кӀватӀ хьанвайбур вичин чӀал, миллет кӀанзавай инсанар я. Аллагьди чун хуьй. Дуьз я, чун лагьай историк галай, зун акьван галачир, эсасан Вакъиф муаллим, дигер касар. Галай, галай. Са ава хьи, са Вакъиф муаллим, заз гьи квел галаз берабер яз, гьа ктабарни кхьиз кӀанзава, пак кхьиз жезва шей, кӀелиз кӀанзава, фильмриз тамашаз кӀанзава. Урусрал, к сожалению, жи кьиле кьакьан кахьна жезва, гьелелиг завай а Мурари ктаб кӀелна. Зала. Валлагь, заз цуьн чӀалахъ жеч, гьелелиг кӀелиз хьанвач, за табдиш. Мун садлагьай ухуз жеди кӀелни. Амма сам лугьумаз сез. Аллагь Таалади чаз а югъ кьисмет авурай хьи, цуь яшаз чун агакья, гьа чӀавуз зунни пенсиядиз жеда, заз кифаят кьадар вахт жеда. За уже от души абур кӀелна, жувавай жезва, гьикӀ лагьана, куьмекар ийида. Чвез за вуч арзу ийизва? Шихжамал муаллимди дуьз лагьана, эсас чан сагъвал. Чан сагъвал, мадни чан сагъвал. Аллагь Таалади чвез гьикьван уьмуьр гайитӀани, гьакьван чвез чан сагъвал гурай. Чвез гьакьван чан сагъвал гурай хьи, чна гьа цуь чан сагъвалив фехр ийин. Са пара лугьудиш са, зун 81 йис, цуьн кьиле аваз хьурай, вирибур кьиле аваз хьурай. Ина сакъал вуж ятӀа, гьадан 100 йис аваз цуьн гьа кьиле аваз хьурай, вири кьиле аваз хьурай. Чан сагърай, чан. Сагърай. Къелемиз итим олсун абуру лагьайвал, Азербайжан лагьайвал, чан сагърай, чан. Пара кьван сагърай. Муьшкуьрвийри лагьай гафунин сагълугъундай дериндай нефес къачуна, михьи лезги чӀалалди галамаз-галамаз пуд сеферда сагърай! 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 Эхирда къай ягъазади. Сагърай. Кьакьан синел вад айванар, чан Алагуьзлу, вад айванар кар галаз хьуй, чан Алагуьзлу. Кьакьан синел вад айванар, чан Алагуьзлу, вад айванар кар галаз хьуй, чан Алагуьзлу. И дуьньядал жедай вад югъ, чан Алагуьзлу, рикӀиз кӀани яр галаз фий, чан Алагуьзлу. И дуьньядал жедай вад югъ, чан Алагуьзлу, рикӀиз кӀани яр галаз фий, чан Алагуьзлу. Рагъ яни вун, варз яни вун, вун вуч ятӀа лагь, инсанрин ван гуьрчег жедин аман садал лагь. Рагъ яни вун, варз яни вун, вун вуч ятӀа лагь, инсанрин ван гуьрчег жедин аман садал лагь. Дагъдин кьулухъ галай, чан Алагуьзлу, ракъай савкьват агакьдани, чан Алагуьзлу. Ири дагъдин кьулухъ галай, чан Алагуьзлу, ракъай савкьват агакьдани, чан Алагуьзлу. И дуьньядал жедай вад югъ, чан Алагуьзлу, рикӀиз кӀани яр галаз фий, чан Алагуьзлу. И дуьньядал жедай вад югъ, чан Алагуьзлу, рикӀиз кӀани яр галаз. заз гьи чан ала гуьзлуь. Рагъ яни вун, варз яни вун, вуч я дагълар, инсанрин кьван гуьрчег жеди аман са дагълар. Рагъ яни вун, варз яни вун, вуч я дагълар, инсанрин кьван гуьрчег жеди аман са дагълар. Рагъ яни вун, варз яни вун, вуч я дагълар, инсанрин кьван гуьрчег жеди аман са дагълар. Рагъ яни вун, варз яни вун, вуч я дагълар, инсанрин кьван гуьрчег жеди аман са дагълар. Футболист вун тир. Демели, Вакъиф муаллимдин межлисда авай ксар къетне инал вирини чаз хъсандаказ тегьдимна, гила за квез Элчи пата чапалар акъвазнавайбур тегьдим ийин. Ибур Вакъиф муаллимдин хва я. Вакъиф муаллимдин далуяр я. Вакъиф муаллимдин пунар я. Вакъиф муаллимдин арха. Сад Вадим, садни Валим. Валим чӀехиди я. Валим чӀехиди я, Вадим гъвечӀиди. Валим заз чида вуч ятӀа. Валим. Вадим вуч ятӀа, ахпа вичби лугьурай. Валим, ва, Вакъиф, лим, лимуна. Вакъифан лимунадиз. Им вуна лугьузвай. Ада фикирнавач. Фикирнавач, гьакӀ я. ГьакӀ я. Гила Вадим вуч ятӀа, ам чидач. Ам Вакъиф муаллимди лугьуда. Евтушенко. Яни. Дима, а? Гила заз и бадеяр хъваз кӀанзава Вакъиф муаллимдин и кьве эвладди. Кьве туш, эслинде пуд эвлад я, руш Лимон, Ругьия. Дагъустан. Ругьия Дагъустанда ава. Атана, Дербентда ава, рекьер кӀеви хьанва. И пуд веледди сагълугъдай. Вакъиф муаллимдиз хейлин хтулар авазва. Гьабур сагълугъдай. Вакъиф муаллим, и совет гьукуматдин чӀалал лагьайтӀа, ви домовой книга сагълугъдай. Гьада сагъвал гурай. Эгер квез вадиз лугьуз кӀанзавай гафар аватӀа, буюр, квез ихтияр авазва, квез гаф гуз. И гада физкультурадин муаллим я, Худат пуд лагьай мектебда. Ида им футболда тренерни я, ам не, идман муаллим я. Играющий игрок. О, ида аялри республикадин сборныйдани футбол къванвайди. Са вад Азербайжандин, амма высший лигадан футболистар хьанвайди. Худат аялар, Яламадин, Къебеледа аялар. Ва и гада тарих муаллим я, гьа, чи институт куьтягьнавайди я, университет куьтягьнавайди я. Муьжуьд вацра гатаз-гатаз кӀвалахиз гиди, гила кӀвалахмиш. Муьжуьд йис. Вуна гузва заз 500 манат лагьана, ам вучда? Пара хьи кӀвалах хъийида ман. Муаллимрин мааш пара жезвайди, дерсер тӀимилар. Гьарда са гаф. Зани чан сагъвал зулумуш супабуриз, чун виридаз, чун атанвай мугьманриз, виридаз чан сагъвал хьуй, рикӀер шад хьуй, гьамиша ихьтин шад межлисар чун аквадай. Амин. Хъсан дустар жи, бадиз еке луварар лагьай чӀал я. Пара кьван шад жезва, чунни шад я. Чун инал ацукьнавай вири шад я. ЛагьайтӀа и касдиз икьван хъсан кӀани дустар ава, кӀани ярар ава. Атана и межлисда, шад межлисда санал чун иштиракзава. Вирида чан сагъ хьуй. Чан сагъ. Заз чиз къетне Аллагь эзият чӀугвазва, зегьмет чӀугвазва. Зун чӀугвазвай зегьметар чаз гьалал ая. Сагъ ол, чан сагъ ол. Чан сагърай. Алам ТВ-да интервьюяр ийизва ман. Са бязи интервьюяр акъатнава, са бязи интервью гьеле амазма. Заз исятда са акъат тавунвай са интервьюда са гъвечӀи кьиса ахъайиз кӀанзава квез. Анонс. Анонс ва гьакӀ са кьиса ахъайиз кӀанзава. Демели, са касди ихтилатзава хьи, вичиз бубади эвер лагьана хьи лугьуда, вач фена фулан касдивай даф гъваш, фулан касдивайни чуьнгуьр гъваш, каманчи гъваш, жи кӀвализ хъийиз чӀехи багьа мугьманар къвезва. Вичини фена гваз хтана лагьана, нянихъ ахпани хьизда, атана лагьана мугьманар кӀватӀ хьана лагьана, вични акӀаз лагьана Бахтияр Вагьабзаде атанвайди лагьана. КицӀай литератур патав. О, литератур патав, гьана Забит Ризванов, Ядулла Шейдаев, Лезги Нямет ва мицибур вири кӀватӀ хьана, Бахтияр Вагьабзаде атана гьа межлисдиз, гьана ихьтин са хъсан са межлис тухвана, гьа межлисда иштиракна а касни инал алазва, даф ягъада, газетда далдам ягъада чкадалда, ада стул ягъада, стул. Гьа межлисда акъатзава квада. Стул гатана. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа? Чидиш лугьуз. Ва, дафди, ва, и ламу хьана, ламу, ва, даф авай, ламу хьанин даф. И ламудиз кьацӀай гила хъсан къаркъазайди я. И цӀагини, ва, пичини кӀаник вегьенани, рикӀелай алатна. Ам гакур хьана. Ам чизвачир мад са худуш. Ва, ва, рикӀелай алатна. Вичи къайрай. Пара хьана. Ак, ва, ара яракада. Вообще, за ара яракадани хьи, интрига авуна хьи, ви интервьюдиз абур яб акалрай лугьуз. О, за вучиз лугьузва? Амма и лезгийриз ам ма, и бадеди мугьманар цӀалак ма, шиш язма верчер. А чӀавуз гьеретда верчер пара авайди. Са кьуд-вад верч къачун патала, са кӀарас къачузвайди. Гьам жугъун кумазни са кьуд-вад верч йикъазва. Адани вучзавайди, лавашар авуна, жугъвазвачни кӀа? Лаваш вичи незвайди, чаз гъизва. За лагьана хьи, я баде, и хам буш я, им пичин кӀаник тазва, хам чӀугу ам хьурай ма, чӀагурай. Зун аял чаяр тухузва, тӀуьн тухузва, калтур гагьатур кумазни, заз акуна хьи, и арада и Бахтияр Вагьабзаде лагьана хьи, ам даф гъирай ма, на олди, межлиси апаририхъ да. Ада аказ Бахтияр Вагьабзадеди хъсан тар язавайди. Зун гьавурда тахьуна, и каманча кӀвале авай тир, тарни авай тир, дафни авай тир. И бес ибур ни яда, аказ хъсан тар язавай тир. Гьа чӀавуз заз пичин кӀаник кутун кумаз и дафди гетирин лагьайла хьи, КӀвачер зурзун ава. Ва акӀани зи кӀвачер. Кьурани гъилерни. За тамашайтӀа, лезгийрин кьеб жеди, кьеб, аял ксурда. Даф такӀанва, арадан са цӀил жугъун вичи. Гьар лезгиди а кӀвале фанерди абуру стулар авай тир. КӀарасдин. КӀарасдин, фанердин. Далдамдани хъсан ван акъатзавай тир. Бахтияр Вагьабзаде лагьана хьи, тахсиркар сенсен, отур а куьнжда, а кӀвачери арадани гьа далдам я кутур. Жемятдилай залгьун. Къени жи межлисдиз, bugün de bizim meclisimize Mustafa müəllim buyurub. Mustafa müəllimi Vaqif müəllim təqdim elədi, naşir və həm bizim Qərib müəllimin tələbə dostu, həm də bizim Bünyaməddin müəllimin hər ikisi tələbəsidir. Buna görə də mən bunların hər ikisini bir yerdə, bir ifadədə, amma sözləri hərəsininki ayrı olacaq. Özləri nə qədər istəyəcəklər, danışacaqlar, sözü kəsməyəcək. Sözü kəsməyəcək. Yəni ki, Qərib müəllim, Mustafa müəllim, buyur, Mustafa müəllim, söz sizin. Buyur, Mustafa müəllim, buyur. Mübarək olsun. Sağ ol. Təbrik edirik. Ümumiyyətlə, bu ad günləri yaxşı. Hər adama 70 yaşı qeyd eləmək qismət nəsib olmur. Nəsib olmur. Çox şükür, çox şükür. Dostlarınız ad günü qeyd edirsiniz. Sizə uğur, can sağlığı. Sağ ol. Sizə yaradıcılıq olsun. Sağ ol. Ümumiyyətlə, belə baxanda, mənim bu dostlara danışıram. Bir sözü deyim ki, mənim ləzgi dostlarım çox olub. Ancaq eyni zamanda bu qədər ləzgi dostum yox. Biri yığa bilməmisən. Maşallah. Siz yaradıcı insanlarsınız, yaradıcı insanların çiyninə çox ağır yük düşür. Yük düşür. Mən baxıram, hətta mən sizi, mən nəşriyyatda indi bizim işimiz elə bir kitab buraxmaqdır da, misal gətirirəm ki, Kamran müəllimi misal gətirirəm. Nə qədər belə bir ki, o dili qorumaq, o dili inkişaf elətdirmək, o dilin itməməyinin üçün elə bir cəhd göstərmək, Çox böyük indiki zamanda belə bir ki, qüvvə tələb edir və Allah Ələ düşməyən bir zaddır da, bir xususiyyətdir insanlarda. Hamısı kəpik dalınca qaçırdı da. Elə bil ki, bu işdə uğurlar arzulayıram. Sağ ol. Sizə hamınıza uğurlar arzulayıram. Çox sağ ol. Eyvaz müəllimə uğurlar arzulayıram. Həqiqətən, Rima xanım uzaqda oturub, Rima xanımı da tanıyıram mən. O şəklin, Qiyabi. O şəklin bu əlində bir şəkil göndərdi, yaxşı şəklin göndərdi. Seçdi o vaxt. Yoxdur, yoxdur. Yox deyəndə. Sizə bu işinizə uğurlar arzulayıram. Sağ ol, can, sağ ol. Şairə, şairə kitab bəxş eləmək nədir? Mən o özüm hər gün şahidi olduğum işdir də. Elə bir təzə evlad verirsən. Hə, də. Murad evlad verirsən, neysə. Ümumiyyətlə, belə deyək ki, kənardakı üçün bəlkə də yazmaq asan da olar. Görürsən, hərdən bəzən mənə rast gəlir, ya, filankəs belə yazır, filankəs belə yazır. Deyirəm, sən götür, bir dənə məktub şəklində bir dənə şey yaz, görüm, yaza bilirsənmi? Yəni, hər adama qismət olan şey deyil. İki beyt yaz görüm. Allah canınızı sağ eləsin. Mən sizə bir dənə də şey arzu eləmək istəyirəm. Biz nəşriyyat olaraq görürsən ki, bu Qubadan dostlar çoxdur belə. Şixəmməd müəllim var, o, deməli, onun elə bütün kitabları mən buraxıram. Seyid Məmmədov, hə. Onlar elə bil ki, onların Gülüstan şeyləri var, nədir, ədəbi məclisləri var. Və sizin üçün mən çap elədiyim kitablar artıq yetişmiş insanların, şairlərin kitablarıdır. Onlar elə bir gənc nəsil yoxdur. Gənc nəslin, gənc nəslin elə bil ki, nümayəndələrinin şeirləridir. Yəni ki, где-то 18, 15 yaşında, 10 yaşında uşağın şeirini çap eləmək artıq onu stimullaşdırır ki, gələcək üçün özündə qüvvə hiss eləsin, elə bir özünə inam əmələ gəlsin. Mənə belə gəlir ki, indi Kamran müəllim, nətərdir, mən belə başa düşürəm ki, bu işin təşkilatçılarından biridir. Hərə bir məclis təşkil eləmək olar. Yəni, sbornik şəklində də bir dənə sizin üçün elə bir o kitabları biz, çap eləmək. Yaxşı fikirdir, gözəl fikir. Köməklik eləyərək. Bizim əlimizdən də çap eləmək gəlir. Allah canınızı sağ eləsin. Çox sağ ol. Sizə uğurlar arzulayıram. Çox şad oldum. Sağ ol. Çox şad oldum. Gözəl təbiətin gözəl insanları. Sağ olun, var olun, var olun. Sağ olun. Sağ ol, can, sağ ol. Перевод lazım тушни, ман лезги чӀалал тушни. Лезги дилде герек deyil ki. Лезги тиле, лезги тиле. Xahiş var, xahiş var, лагьай гафар чаз ачух я. Tərcümə elədik. Buyur, tərcümədən başla əvvəl. Hə. Vaqif müəllim, ha qədər пара Гьай, чан стха, гьай. Шакир хана, яни. Я, са, и Фейсбукда за акахьурна, баба, са кьуд-вад йис я, са чизва. Аллагь чан сагърай. Vaqif müəllim, пара зегьмет чӀугвадай кас я. Пара эзият чӀугвадай кас я. Заз бегенмишдай кас я. Чун иниз кьве нефер къведи, зунни Замик. Замикни Вагиф муаллимдин дуст я, жи жагьил шаиррикай я, чун кьведа гамарвай хирер я. Урусатда жезва. Амма нарагьат я, деден чӀалаз килигнач лагьана кӀандач. ГьакӀ хьана зун тек атана, тек атана, Мустафа рахкурай. Чан сагъ. Амма къадимда я, Мустафа муаллим къадимда я. Мустафа муаллим Бакуда жезва, зун телеб юлдаш я. Мустафа муаллим, биз сизинле, десен, Алибег къишлагъда гёрüşдük, Яшар муаллим гелмишди, Алибег къишлагъа, Къубая. Гелмемишдиз? Yox, yox. Yox? Cemşid muallim, кара каламир, вад гаф атамир. Vagif müəllim, за, ма гьеле, Эйваза патав зун шаир туш гьеле. Амма Эйваз таржума ийиз, ийиз зун шаир гьеле. За ваз лезги чӀалал кхьенвай са шиир кӀелирди я. Вилик сагъ хьуй. Дуст шаир Вагиф Муьшкуьровидин 70 сан юбилейдиз. РикӀ дагълара чразва. Секин жез мажал авач. 70-рин къене вун хьтин къагьал авач. ЧӀал лугьуз цур катумир, жув лугьуз хур катумир. Лаш туна тӀур катумир, тӀур квачир тӀвал авач. Авахьдай ргаз-ргаз, чамурдин кьве падни цаз. Замик пирел гъай за, чӀуру тир хиял авач, Замикни гъил хьанач. Чан сагъ хьуй. Ваз акӀ жемир. Ваз акӀ жемир кьар ква. Къултухда кьар ква, кьвед ахир лезгияр. Ваз акӀ жемир кьар ква, чуьхчи кьве цӀар ква. Къебеле Кьусардава. Стхайриз завал авач. Къериб рахач тапара, яб акалмай хабара, Муьшкуьрви, и сувара валай кьакьан квал авач. Гьалал хьуй. Гьалал хьуй, гьалал хьуй. Тем зун жегьил гада. Сагърай. Сагърай. Чан сагъ хьуй. Сагъ ol. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Къариб муаллимди лагьай гафарин сагълугъунда. Дегьнедай нефес къачуна пуд сеферда галамаз-галамаз михьи лезги чӀалалди: Сагърай! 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 Sağ ol. Sağ ol.